Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Joto no kha kaham khakchangma ya phai ou. Tini Bru Songrongma Mthoh, chini Bru dopha ni ekta samajik songstha, bini loge chung Mdi organization, jothakrome Bru Chudri Mthoh, Bru Juai Mthoh, Bru Broi Mthoh ebong Bru Kormochari Mthoh. Tini ekta oitihasik ghotona ebong ekta kolongkomoy odhyay baoh ye chung tini ro press meet khe man baoh ye baidho ong ha. Chung tini 18/5/2023 ni Brihospotibár, bo sal wo chung prothomo no sangatik dukkhito, mormahoto ebong sangatik chini bkha wo kham tongmo tini. Tma hing khe chung goto 10/5/2023 ni Brihospotibár, Omorpur Duarbagori sub division, chini Rambhodro Para, Rambhodro Para ni chini broi rao under age, je 16-17 bosor broi rao, brao Omorpur bazar wo Boishakhi mela nai ni phai thing yo ekta mormantik ogoton ghote ha, ebong khub dukhojonok, bedonadayok ebong hotashajonok, jeta chung kha kham tong ou, mosto khe khanang ma tong ou, mosto khe khatong so khe bo ma tong ha. Brao under age broi rao no chini Jamatia somproday ni keha lompot, kamuk ebong durachari Mela Rai Jamatia, bini khe Jugol Kishore Jamatia, bini para khe Tingoria, Ompinagar, Omorpur, Gumti, Tripura ni. Bini netritwo yo tre noi jona, bo chini mkhu Janisa Reang, daughter of Dhananjay Reang, hing khe Bijita Reang, daughter of Dhanuram Reang, brao knoi no, mane omanobik bhabe, sangatik onnay bhabe, ebong brao no emon bhabe omanusik bebohar khe ye brao no rape khe ha, brao gang rape khe ha, emon khe posu ni je odom, posu ni slái pho no brao chaya samung tang ha. Abo bai chung chini somaj ni pokho theke bo Mela Rai Jamatia ebong bini loge jara lompot, kamuk, durachari, tre noi jona no chung bari bari khe slingma, khanangma, kha chung kha, mosto khe chung bono slingma ya phai ou, ebong chini somaj ni pokho theke sudu Reang somaj ya, bibhinno somaj ni jara samajik songstha tongnai rao, bishesh kore chini Council of Tiprasa Hoda ni bibhinno somproday ni, ongmai ou Jamatia theke suru khe, Tripura theke suru khe, bibhinno chini chieftain jara tongnai rao, somaj odhipoti tongnai rao no chung kabung nai. Bo je kamuk, lompot, durachari rao no nini uchit, somuchit brao no sasti ri man bai chung joralo bhabe dabi khe ou, ebong victim poribar rao no joto somaj theke sir rao no sahajyo sohojogita khe nai, bai chung obossoi obossoi chung appeal khe nai. Tma hing khe bo je nini victim rao khub gorib ni ongso ni brouh, BPL ontordoi poribar, brao dine ane dine khai, brao poribar rao no brao suchikitsa theke suru khe ye bibhinno rokom je sahajyo sohojogita khe mani brao ni kuno erokom kuno khomota kroi, brao paribarik bhabe ain sohojogita la mani khetre bo brao ni kuno khomota kroi. Abo bai ye joto sunagorik ebong jara nini uccho sikkito theke buddhiman gyani guni rao ebong bon bai jara gonotontro priyo ebong jara chini brouh ni bai kaham nainaima, abo brao no chung appeal khe nai, joto sa sahajyo sohojogita khe nai thou, ebong brao no bo je lompot kamuk Mela Rai Jamatia ni loge tre noi jona tongnaima, brao no somuchit sasti ebong bidhi bidhan onusare brao no phasi ri ma ebong jabojibon karadondo khe ma theke suru khe ye ain no ja tongmo, abo brao no bebosta la ni thou, bo chini joralo joralo bhabe dabi, ebong bini ain ni sohojogita ni bago khetre wo sorkar no chung dual babe আবেদন khe nai, sorkari babe brao no jate sahajyo sohayota khe ye, brao ni aini poriseba ri man khetre wo kuno rokom jate gatti tong thou, ebong kuno rokom jate sorkar brao no bebosta la man khetre wo kuno kuruchipurno ba kuno rokom monomalinyo ba kuno rokom pokkopatitto khe mani brao no sonuchit sasti ri man bai bebosta la ni thou. Pasapasi chung chini somaj ni theke Tripura sorkar no jurali babe আবেদন khe nai, jurali babe আবেদন khe nai je victim rao no আর্থিক সহায়তা ক্ষেত্র থেকে শুরু khe ye je brao ni chini scheme tongmo, je financial grant brao bai ye jeta rapist শুরু khe ye, je brao ni chini scheme tongmo, je financial grant brao bai ye jeta rapist rao no, rape rao no khenai rao no, je abo victim rao no sahajyo khe man bai ye sorkar jothajotho bebosta la ni thou. Pasapasi government bodin ma victim rao no, jehetu brao ni ekta tao brao nabalika, brao ni life spoil ong ha, brao ni lekha pora theke suru khe ye bibhinno rokom brao ni bada bigno ong tha, ekta jibon o, mnusu ni jibon o brao bada bipotti ong tha, abo brao no kompokkhe brao ni songsthan bai ye ekta sorkari chakri brao no, bo duijon ano sorkari chakri ri man bai ye sorkar bono bebosta la ni ong thou, abo chini pokkho theke jurali babe dabi khe ou. Ebong jodi se bo jothajotho babe government jodi se bono action khe ya ong khe, ebong sothik babe jodi se aini poriseba ya ong khe, chini somaj theke chung baidho nai, bo bai ye tre chung jurali babe আন্দোলন ebong jurali babe chung dabi khe ma bo chung অবশ্যই অবশ্যই chung chesta khe nai. Ang bo asa khe ou je Tripura sorkar bo sorkari babe bono aini sohayota ri ye, aini sahajyo khe ye, aini sochetonota khe ye, je ain no je kothor theke kothortomo sasti bono ri ma bo ye sorkar sochesto ong thou, bo chini bo ye chini pokkho theke chung jurali babe dabi khe ou. Joto Songromanto ni joto branch organization tongnai rao sara Tripura wo brao no chung nai, brao no chung sanai joto bibhinno haphai rao bodei khe chung no brao bono nini press meet khe ye bono dabi khe ni ong thou.